Guðspjallið skrifar Guðspjallamadurinn Matteus. Guðspjall þessa drottins dags að finna í Matteusar Guðspjalli 21. kafla, það eru vers 1-9. Þegar þeir nálguðust Jerúsalem og komu til Betfage við Olíufjallið, sendi Jesú 2 lærisveina og sagði við þá: farið í þorpið hér framundan ykkur og jafnskjótt munið þeir finna ösnu bundna og fola hjá henni. Leysið þau og færið mér. Ef einhver hefur orðum þá svarið: Herran þarf þeirra við, og mun hann jafnskjótt senda þau. Þetta varð, svo að rættist það sem sagt er fyrir munn spámannsins: Segið dótturinni Síón, sjá konungur þinn kemur til þín, hógvar er hann og ríður asna, fola undan áburðar grip. Lærisveinarnir fóru og gjörðu sem Jesús hafði boðið þeim, komu með ösnuna og folan, lögðu á þau klæði sín, en hann steig á bak. Fjöldamargir breiddu klæði sín á veginn, en aðrir hjuggu lim af trjánum og stráðu á veginn. Og múgur sá sem á undan fór og á eftir fylgdi hrópaði: Hósíanna syni Davíðs, blessaður sé sá sem kemur í nafni drottins, Hósíanna í hæstum hæðum. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Í dag er fyrsti sunnudagur í aðventu. Og ef þið þekkir innihaldið í þessu Guðspjalli dagsins sem við vorum að lesa og veist hvenar þessi saga átti sér stað, þá ertu kannski pínulítið hissa. Þetta er nefnilega sagan af pálmasunnudegi sem á sér stað rétt fyrir páska. Það er sunnudagurinn fyrir páska. Á leið sinni til páskahátíðarinnar í Jerúsalem, þá páska sem að Jesús sjálfur leið og lét líf sitt á krossinum, þá lætur hann sækja þennan ösnu fola fyrir sig og kemur síðan til borgarinnar sitjandi á þessu litla dýri. Öldum fyrr hafði Davíð konungur einnig setið á svona asna og þannig gert þetta að konungstákni að koma til Jerúsalem ríðandi á asna, og þjóðin þekkti þetta tákn. Rómverjar hlógu hugsanlega að þessu, en lýður Ísrael skildi augljóslega hvað þetta þýddi. Því þeir tóku við Jesús sem konungi, þeir veifuðu pálmagreinum og hrópuðu Hósíanna, eða ef maður þýðir þetta orð á íslensku þýðir það bjargaðu okkur, eða drottinn bjargaðu. Síðan hrópaði sonur Davíðs, og sonur Davíðs þýðir augljóslega réttur arftaki hásætisins. Bjargaðu okkur, þú konungur. En á hverju erum við að lesa þessi orð núna í dag svona stuttu fyrir jól? Ættum við ekki að bíða með þennan guðspjallsteksta þar til komin er pálmasunnudagur rétt fyrir páska í staðinn? Hann á auðvitað mjög vel við þá, þegar páskar er að ganga í garð. En það er samt sem áður hefð fyrir að lesa akkurat þessi vers þennan dag, fyrsta sunnudag í aðventu. Tengingi hér snýst þetta orð sem við notum til að lýsa tíma kirkjuársins. Það snýst þetta orð aðventa. Aðventa er stytting á latneska hugtakinu adventus domini, sem þýðir koma drottins. Kristur kemur til okkar. Það er það sem aðventa þýðir. Kristur kom til okkar á jólunum sem lítið barn. Hann kom til borgar sinnar Jerúsalem og honum var fagnað sem konungi, en bara fáeinum dögum síðar var honum aftur hafnað og hann tekinn af lífi. En Kristur mun koma aftur og þá mun hann koma í dýrð, eins og við játum í trúarjátningunni, og hann kemur líka til okkar í guðþjónustunni, í orði sínu og í sakramentinu. Til þess að skoða þetta nánar skulum við íhuga aðeins hvaða væntingar gyðingar höfðu til Messiasar á þeim tíma þegar Jesús fæddist. Land þeirra var þá lagt undir Rómverja
og hafði á fyrri tímabilum verið undir stjórn Grikkja, Persa og Babylóna. Nú voru liðnar í 6 aldir frá því að Ísraels þjóð hafði haft eigin konung. Hásæti Davíðs hafði staðið autt lengi. En samkvæmt spádómum Gamla testamentisins hafði Guð heitið því að þegar tíminn var réttur skyldi hann senda mann af ætt og kyni Davíðs konungs, sem kallast skyldi Messías eða Kristur. Bókstaflega merkja þessi 2 hugtök nákvæmlega hið sama og það mætti þýða því á íslensku hinn smurði. Að vera smurður vísar til athefnar í Gamla testamentinu þar sem einstaklingur var útvalinn til ákveðins verks. Venjulega var það verk að vera æðstiprestur eða vera spámaður eða vera konungur. Það má því segja að Messías eða Kristur þýði hinn útvaldi eða jafnvel getið það þýtt hinn krýndi. Messías átti að vera konungur í dýrð. Hann átti að setjast á hásæti Davíðs og ríkja þar eilífð. Margir báru því vonina það, þetta ríki sem að Messías átti að setja á stofn, hið messíanska ríki sem það var kallað. Og Gamla testamentið lýsir því þessu ríki sem eilífi friðaríki. Þar áttu menn að lifa í sátt og samlyndi hver við annan, þar áttu ekki að vera nein vopn, þar áttu ekki að vera til fátækt og þjáning, heldur áttu allir að hafa gnægð langt umfram þarfir sínar. Þar áttu jafnvel dýrin að lifa í eilífri sátt. Lambið getur leikið sér við ljónið og barnið getur leikið sér við nöðruna, án þess að nokkur sé í hættu. Og það þessi von sem við sjáum hjá fólkinu sem stendur utan við Jerúsalem og veifar pálmagreinum, leggur föt sín á götinu og heilsar konungnum sem kom til þeirra sitjandi á ösnu fola. Þau trúðu því að hér væri spádómurinn endanlega að rætast. Hugsanlega voru sumir af þeim sem tóku Jesú með svona fögnuði og augljóslega auðvitað líka margir af þeim sem ekki gerði það heldur tóku honum fussandi, sem litu fram hjá þeirri staðreynd að friðaríkið ekki öll sagan. Gamla testamentið sem segir þessa sögu af Messíasi segir nefnilega líka aðra sögu. Jafnvel postular Jesú áttu erfitt með að skilja þetta. Þegar Jesús bendi lærisveinunum sínum á það að hann eigi eftir að þjást og deyja og því næst að rísa upp frá dauðum, þá reynir Pétur sem leiðtogi postulana að tala Jesú af þessari fáránlegu áætlun. En eftir dauða og upprisu Jesú hefði maður kannski haldið að þeir skildu, en þá spyrja þeir aftur, er núna komið að því að þú endurreisir dýrða ríki þitt? Þeim þá svarað að það ekki þeirra að vita. Heldur áttu þeir að bíða í Jerúsalem eftir að heilagur andi kom til þeirra. Spádómarnir í Gamla testamentinu kenna okkur nefnilega það að Messías myndi vera Guði líkur. Það gerir til dæmis vel þekktur spádómur í 7. kafla Daníelsbókar. Í Jesaja-bók eru 4 spádómar hinn þjáða eða líðandi þjón Guðs. Kafli 53 kannski best þekktur, en það bendir hann okkur á að Messías skyldi bera syndir okkar og bera sjúkdóma okkar. Þar stendur, hann var særður vegna vora synda og kramin vegna vora misgjörða. Hegningin sem vér höfðum til unnið kom niður á honum og fyrir hans benjar urðum við heilbrigðir. Sálmur 22 segir fyrir krossfestingu Jesú og þá angist sem hann leið í dauða sínum. Sálmurinn byrjar á þessum orðum sem Jesús hrópar á krossinum: Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Þannig að það lítur út fyrir að Gamla testamentið hafi tvennan boðskap varðandi komu Messíasar. Annars vegar talar konunginn sem sigrast á óvinum sínum og setur á stofn ríki dýrðarinnar, þar sem allt gott og hann konungur að eilífi. Hins vegar talar Gamla testamentið líka Messías sem hafnað af sínum eigin ættmönnum, sem líður og þjáist, sem smáður og ber jafnvel sjúkdóma okkar. Hvernig eiginlega hægt að samína 2 svona gagnstæðar myndir? Í raun og veru þarf ekki að samína þær. Heldur hefur kirkjan alltaf játað báðar. Það var meira að segja hluti af
trúvörn fornkirkjunnar að benda á þessar tvær myndir. Þeir svöruðu þannig áskorunum þeirra gyðinga sem afneituðu Kristi á þeim grundvelli að hann hefði ekki tekið hásæti Davíðs og alls ekki stofnað til eilífs friðar. Allavega ekki eilífs friðar sem þeir gátu séð. Þá benti frumkirkjan á þessar tvær myndir og sagði: Messías kemur ekki einu sinni, heldur kemur hann tvisvar. Í fyrra skiptið kom hann sem þjáður þjónn drottins, sem bar syndir okkar, og þannig stofnaði hann til eilífs friðar við Guð. Það getur engin raunverulegu friður orðið nema hann byrji þar. En þegar Kristur kemur í annað sinn, þá mun hann opinbera frið sinn endanlega og allstaðar. Og það nákvæmlega út af þessu sem við segjum í trúarjátningunni: hann reis upp á þriðja degi, samkvæmt ritningunum, og steig upp til himna, situr við hægri hönd föðurins og mun aftur koma í dýrð til að dæma lifendur og dauða. Á ríki hans mun engin endir verða. Þetta er svo mikilvægt að þá eru þau hluti af helgisiðum kirkjunar og hluti af þeirri trúarjátningu sem við förum með í hverri einustu messu. Við sem lifum á 21. öld erum sem sagt í þessu tímabili milli fyrri og síðari komu Krists. Fyrir þá sem vilja tala 1000 ára ríki verðum við að játa að það hlýtur þá að vera núna. Við lifum í því. Það er tími náðarinnar þegar okkur öllum býðst að vera hluti af þeim líð sem játar Jesú Krist sem konung dýrðarinnar. Ef við játum þennan Jesú Krist og treystum á hann, þá býður hann okkur það að lifa eilíflega með honum í dýrðaríki hans. Að hluta til er þetta ríki þegar komið, því konungurinn er kominn. Söfnuður Guðs á jörðu í kirkju hans er raunveruleg birtingarmynd þessa ríkis hér og nú. En þó er það ekki endanlega komið og við bíðum þess enn að Kristur komi aftur í dýrð. Við bíðum eftir adventus domini. Aðventan er þessi tími sem sérstaklega minnir á komu Krists í öllum skilningi þess orðs. Kristur kom sem lítið barn í jötu í bænum Betlehem. Kristur mun koma á ný til að setja á stofn dýrðaríki sitt, en Kristur kemur einnig til þín hér í dag og býður þér að taka við honum í trú og trausti. Hann býður þér að treysta því að hann sé sá friðarkonungur sem fólkið utan við Jerúsalem vonuðust eftir. Að hann muni staðfesta ríki sitt til eilífðar og hann taki þig í sátt á grundvelli þess sem hann gerði við fyrstu komu sína. Því eins og við lásum úr Jesaja-bók bar hann allar syndir þínar. Dýrð sé Guði, Föður, Syni og heilögum anda, sem var í upphafi, er enn og verða mun aldir alda. Amen. Við skulum rísa úr sætum og játa saman okkar heilögu trú.